Hello, Jwar bekkunore ju ju, apatturu turu gojangor arokko video. To ecche ekko music video review guribatte jangor ba reaction dibatte jangor, jiber nangan olode, heading olode Birung Birung, thik age? Te se music video ecche de MKC Music 001, thik age? Ei music video bo sittun ecche, se channel-ottun. Te aja gorong tumi bohut jone siyogoi. Te tumi judi se music video bo sei no tale hamakkai siyocchogoi, mor description link de age, gom pele like, share, comment ar subscribe gurinei tara hure thei paro, tarare support di paro, thik age? To actually ei music video bo mui tomare degem, aro de sound ebo, judi sound o khetre judi hono je claim ejede, copyright ejede, kindly ekkana mui tomare judi dispute dile ekka release guri diba de ai. Te mui iyan olode toma idu hujuli ragem je MKC Music o idu request them, judi sidikken hono judi claim thele ekka more dispute di diyo, thik age? Te jai hok, je salem ei music video se imi hobor po Birung Birung, thik age? Monan mane monan birung birung, thik age? Te Birung Birung ei ganor hodani lekkede Sonju, hobor po Sonju, ar plus olode iyot te lekke hub dole lekke ganno asole mottun, Birung Birung nangano mane gom lakke iyot. Te surbuyo te de gojabo, ar tar silpiyo dijon agon, Sonju plus Pinky. Te ganno olode ekkana hi hobo soft type-or, upoma ijebe olode dudukko ecche. Te dudukko ro ebong dudukko bajana ei biyor nirbhor gurinei olode goda ei music video bot, thik age? Goda milebor, tar jiyani hodani hobo ba ganno gei sunebo, morotto jiyani ganno gei sunebo, thik se ugure bej guri nirbhor. Bej hoda no hone dur, je suni oi. Thik age? MKC Music Creation. Nagori to ajibo mor pore monot, se loge to sokkun, tore dul sodok dele, git gedun de, kobil pekku. Nagori to ajibo mor pore monot, se loge to sokkun, tore dul sodok dele, git gedun de. Ah, ei hodan bari dol oye. Dudukko bedi dun, poranan juri dido. Serokom hodani. Hitte jani ei monan bana totte more. Birung gore, birung gore, birung gore, poran birung birung gore, birung birung gore, poran birung birung gore. Birung gore, poran birung birung gore, birung birung gore, poran birung birung gore. Iyot abar tara pinon hadi dress-an ekkana change oye, thik age? Age beguni color elo, ikke ranga hala pinon. Mane thik age? Pinibe ranga pilo, banibe bugot hadi, dudu goro sunile, ebe tui jadi. O, accha. Monot ami jebong bera. Mane iyot pinibe ranga hadi. Se ranga hadi pinon hadi nene baddotte iyot ranga pinon hadi pinede. Accha. Dol combination age ganno loge. Mile hoda hole ujoloi porana. Jedok jori dosa, no iring to atta, thobogun madaragi, hadi dim jonoma. Ek mini sei thedu, atta tuni galano, hite jani monan bani thotte more. Birung birung gore poran, birung birung gore. Birung birung gore poran, birung birung gore. Birung birung gore poran, birung birung gore. Birung birung gore. Birung birung gore poran, birung birung gore. Birung birung gore poran, birung birung gore. Birung birung gore poran, birung birung gore. Bah, ganno sunilung, tumiyo sunila. Ganno asole dol oye, soft. Pinkir gan mui er agediyo sunyong. Pinkiyo hub dol gan gai. Ta ganun mane dhori niya tar robo alada ekkan belong gore. Mane tar robo sunile buja jai ibe Pinki. Thik age? Sedokken ikko ekta brand oye ta robo. Te iyot aro tara jibe nayok nayika dekkong, tara Rikel ebong Mandisa. Ar tarar hube nachan, dansan dol oye, dansan olode ekkana soft. Te iyot ekkan mui ekkan hodang tara dress-anor bepare. Tara iyot jehetu dress-an asole mui milebo, poille di milebo dress-an hong, milebo nayikabo dress-an judi hoi, ekkore ikko haj Changma mile banebar ba haj Changma nayika ekko banebar iyot 100% tara chesta elo, 100% tara try gojjon ekko haj Changma mile nayika banebar. Okay, ta mui hombe iyot 100% no oleyo 99% ekkuno hati Changma mile nayika oye. Te tar opposite-e judi ami sei hero bore, te hero bo iyot ekkan hoda age, hero bor olode je dress-an age, tar mottun mone hoide tar je hadi silum hoi ami jibe, hadi silum otiritto ami jibe dekke ba jibe pinne te otiritto normal, olode ekka hi hobo, arekka mottun mone hoide arekka dol design-ot banei pattak ei hadi silumun. Pinile ekka hi iye lage, ekkana hi hobo, ekkana mora mora lagede ai de, ekka si ek babotte mottun mone hoide pudi no udi. Hadi silumun hoyekko dol agon, ar hoyekko medera habor, ortat siyaniyo haborani sudani eto medera je pinile lelin haboro dokke. Mor hoda olode hadi silum jekke baneba, te normally sidikken hi hoide ekka doromoro silumo dokken ba kurti dokken guri banele mone hoide aro dol obo pinile manuchunore manebo. Iyen hi enne jani mottun mone hoide mui sabte moro hadi silum age, but mui sidikken hadi silum ikko age, ta babotte jibe pinne sidikken, ei idikken toledi ekka hi hobo siyani sudo eri didi. Te siyan bola mor ekko age, but mui sibe no pidong. Colour-an dol dekkong, hintu mui no pidong. Hitte no pidong? Sibe olode ekkana mottun dol no lage sibe, he. Te senotte mui mone goronge ibe tara hoytoba onno design-or ekko iye hinile ba tara pine dile hoytoba dol olun, jemon nayiker hobongano thik age. Aro iyot ekkan mui hom, nayok, nayika ebong tara je iyan, mottun mone hoide tarar age, boyosan ekkana sigon guro lakke mottun mone hoi. Arekka mottun mone hoide boyosan arekka dangor gurile ekkore perfect olun. Ar hi ar hobo, motamuti otherwise bekkani dol oye. Te iyot background judi hong, videography, ore baba, videography eto dol oye, eto dol oye, mane eto HD quality plus olode se loge loge je DSLR camera ba bor bor dami dami camera jedikken ekkan effect pa jai, sele ekkan suk pa jai, HD quality ekkan nuo age na, digile ekkore oi Changma hodai ole jene suj pede loi pare para, sidikken clean. Mottun bari monot pojje, thik sidikken clean he sade ekkore suk ebong wide angle-e do muro muri sorasori ja age bekkani dole guri buja jeye, thik age? Te jodio ba eto sem ba dami, eto hi hobo sogot baje para sidikken hono background ba scenery mui no degong sem ba, tobe jiddur oye, ore baba, jodosto oye, jodosto. Ei bidirettun ama adamo sagala bidirettun idikken background togi anana, idikken ikko shooting gurinei music video banei anana tough noi. Asole hintu tomare thumb up mui dong, obossoi tumi hi hoide tomar deserve goro, tumi aro mujungedi dol dol music video guri paribar moto tomar capacity o age. Sejondi mui arokkan jiyan hom, ei ganno judiyo ba birung birung gore ekko lange langoni ba hoj pabi onar bidire je premik premikar moddhe je ekkan relation, je ekkan attraction siyan age, but olode tarar hi hobo dance-ano bidire mui siyan no degong de. Uju hoda olode ei dance-an motto mone hoide hono function-ot jene, hono stage show gurine, guri do jene, thik sidikken mone hoide choreography-an gora oye. Ta motto mone hoide ami judi ei music video-re judi guribar sei, hi hoide, lange langoni ijebe judi ami expression di ba iye tarare sidikken direction-an di pari ba tarar hi hoide activity-ani guri di pari, motto mone hoide aro bej ekkana dol lagilun de ai. To ecche video bo iddur pojjonto thelo, jodi gom lagi thai de mor like, share, comment guri do, ar subscribe guri no thele hamakkai subscribe guri di ragiba. Thik age, to dega obo next ikko video, thik age, tata, bye bye, namaskar.